Ko ado urang naiak rumah, nyo caliak rumah ko sabalik tu. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak rumah. Aden tahu lah nyo manggaleh aia karambia tapi jalan. Rumah rancak lah. Apo tambah lo jo kalera. Ini. Ah, itu buruak sangko ka urang. Dosonyo gadang. Subscribe je, apak antak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak tu. Ya kan? Ya kan? Antak jo tunjuak. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Nan ambo hormati Bapak Ketua Ikatan Warga Saniang Baka yang barado di Cimahi, karano urang tuo kito dulu bapantun malalokan awak, ka rantau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang di dulu, di rumah babini alun. Jadi, itulah sababnyo ambo marantau jo ibu-ibu, bapak. Di ma? Di Padang. Jadi, 25.000 pitih dalam saku, tu lah bisa awak pulang. Tapi kalau di Cimahi ko, kalau ndak agak banyak pitih teh, payah pulang. Jadi, takuruang sajo di siko lai. Ya kan? Ndak takana ikan sasau lai. Lai takana ikan sasau? Bapangan? Bapangek jo cubadak. Ambo alun sampai sabulan nan lalu mangaji ka Saniang Baka jo ka Muaro Pingai. Urang ko kan bacakak panjang sajo. Ya kan? Itu ibu-ibu dan bapak. Ya kan? Ah, itu nan ambo damaian kaduonyo. Ya kan? Ha. Nan dipacakakan bateh tanah. Padohal tanah paguno dek awak sapanjang badan. Kalau kito lah mati, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Lai paguno jo tanah nan dipacakakan tadi? Indak, sapanjang badan awak. Kalau salamo ko awak bakencak di ateh pungguang bumi, lah mati diapik dek paruik, di paruik bumi. Nan ambo muliakan niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Mudah-mudahan niniak mamak nan ado di rantau ko sehat walafiat sajo. Bab itu, ndak ka mungkin manggadaian tanah pusako dari siko. Kok iyo bana nyo galakan awak di urang. A nan dapek di rantau tu pulang manggadai jo, ceh. Ha. Ya kan? Siko se lah aniang-aniang lah deh. Ha. Kok mati, jan mintak dipulang lo ka kampuang, maha sio kapa tabang. Ya kan? Nan ka disiapkan bekal nan ka dibao mati. Bukan pulang kampuang bakubua. Ya kan? Ha. Alah nah dipulang baliak ka Saniang Baka bakubua, tapi awak siko jadi preman gadang, nyo karate jadi malaikat tibo sinan. Ya kan? Nan kami muliakan alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan anak-anak ambo nan mudo, nan anaknyo lapeh SD, sabagian serahkanlah sekolah ke pesantren. Karena itu penyambung ulama. Jangankan SMP, SMA, tamat sanawiyah sajo ndak bisa jadi ulama. Maka dorong motivasi anak kita untuk sekolah di pesantren. Ambo mungkin ya, Pak, kalau indak sekolah di pesantren, ndak ka batamu jo bapak ibu-ibu siko kan. Ya kan? Apo nan ka ambo kecekan dari segi agamo ko? Awak ndak sekolah agamo. Nah, kalau manggaleh kain awak, itu se isi utak awak tu mah. Kalau manggaleh jariang, jariang sajo. Kalau manggaleh talua, talua sajo. Awak terkontaminasi dengan kebiasaan sehari-hari. Ya kan? Maka untuk itu, kita bagilah orientasi pendidikan. Kalau anak kita di SMP, di SMA, dia jadi insinyur, maka dia menjadi intelektual. Kalau dia lepas dari sekolah pondok pesantren, kemudian kuliah ke Mesir, ke Mekah, ke Madinah, dia akan menjadi ulama dan dia tetap intelektual dan ulama. Tapi orang yang tidak sekolah agama, intelektual saja, malah maliangnyo babayo dari urang bodoh. Urang tinggi sekolah, Pak, tapi ndak baiman. Kalau urang maliang di kampuang awak, Pak, nan tak sekolah tu, pabilo nyo maliang? Malam. Nyo pakai pakaian itam, sebo itam, baju itam, nan nyo maliang ayam. Tapi kalau maliang bapandidikan, maliangnyo siang ari, duduak di kurisi, kemejanyo pakai dasi, namonyo korupsi. Ini bahayanya orang berpendidikan tinggi kalau tidak beriman. Mudah-mudahan ndak putuih-putuih ulama di Saniang Baka dan urang Saniang Baka nan di rantau. Amin. Nan kami hormati ibu-ibu limpapeh rumah nan gadang. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok litak tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Tadi ibu-ibu lah mamasak, ya kan? Ikan nila antah bapangan tu nan jaleh lamak. Baseraan bawang matah di ateh. Tu babuek lo samalado matah. Nan dijamu sia sabananyo? Ustaz kan? Aku nan lain-lain ko salodang tabao di upih sajo nyo. Ya kan? Ha. Dek ado ustaz, alah dapek lah nyo makan. Ha, ni bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau ndak datang ustaz, lai ka mambuek samba sarupo tadi, Ibu? Indak. Kalau tadanga dek Pak tu. Dah. Ambo doaan bundo kanduang ko masuak sarugo. Baa bako itu, Inyo limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dendeng tadi kan dendeng kabau mati tu, yo. Iyo. Kalau kabau iduik, malanguah lah nyo dalam piriang tu, lai ndak? Jadi tadi makan jo dendeng kabau. Sakali lai, ya Allah, ibu-ibu kami ni berkorban tenaga, berurai keringat untuk memasak makanan kami, ya Allah. Masukkanlah dia ke dalam surga. Nan baju putiah, nan baju kuniang, nan baju sirah, nan baju itam, nan bakaco itam, nan tak bakacomato itam, nan gadang badan, nan gapuak, nan kuruih. Masuakan sadonyo ke dalam sarugo, ya Allah. Amin. Ah, kito ndak mamperingati Maulid nan rancak lai doh. Sabab tanggalnyo lah talampau. Ambo ulang kaji cako malam baliak, ya kan? Nabi Muhammad lahia tanggal bara bulan Rabiul Awal? Nah, kini ari lah tanggal 1 Rabiul Akhir. Muhammad nan ma nan diperingati lahianyo lai? Muhammad di Saniang Baka, Muhammad di Banduang. Jadi, kaji awak kini nan ka kito paliaro diri awak dari doso besar. Tadi lah ambo bacokan sureknyo, surek Al-Hujurat. Al-Hujurat tu bahaso awaknyo apo, Bu? Ibu nan sekolah di Canduang cako mah. Ha, Al-Hujurat tu bahaso awaknyo. Biliak. Ha, tu iyo bana. Ibu ko ndak baduto ko tu. Pasti sekolah di pesantren. Kalau urang kini lai paluih no, kamar. Kalau dulu biliak. Makanya orang Islam ko ndak buliah babiliak-biliak mangecek tu. Kalau maadok-i mintuo baa, maadok-i minantu baa. Kalau ka anak buliah awak bawaang se, pi kok baminantu sabuik galanyo. Kok kayonyo Sutan Palindih je. Kalau lah bansaiknyo Sutan Dibilih je. Ha. Atau ndak buliah tu. Nah, sebelum kita lanjut, Ibu. Oh, Bu. Ambo sajak tanggal 12 di Jakarta, kemudian ada dua yang memprakarsai wirid ini. Pertama, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Fatahillah, Pasar Tanah Abang. Nan kaduo, kaum muslimin, Bonita Umrah. Anak ambo tu pai kini kamari. Tu anak ganteng bakupiah merah-merah tu. Ah. Jadi kantuanyo ado di Mandiangin Bukittinggi, ado di Simpang Rumbio Solok, dan ado di Padang, dan ado pulo di Jakarta, dakek Hotel Artama, Jalan Kebun Kacang 8. Ah, sinan kantuanyo. Ambo ka nyo bao bisuak tanggal 12 Desember. Kalau ado nan ingin sakapa tabang jo gaek 71 ko, ah, malaporlah ka inyo sajak kini. Insya Allah, kalau ambo lai ndak mati, ya kan, malakik tanggal itu, kito barangkek umrah bareng. Ha. Tu ndak baso Sani Baka tu doh, baso siko mah. Ya kan? Nah, umrah bareng, namanya Bonita Umrah. Ah, itu hebatnyo anak ambo ko. Dahulu Bonita ko aleh kasua sagonyo. Ya kan? Ha, kini bisa untuk mambarangkek urang umrah. Ya kan? Iyo aleh kasua. Ha, iyo. Ha, kini bisa mambarangkek umrah. Nah, jadi para jamaah yang terhormat, videonyo jo lah kami buek, ya kan, untuk negeri kita tercinta ini. Mudah-mudahan nanti kita bersama-sama mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sekadar info, ya. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Ado ndak suami ibu nan lah sagaek ambo ko? Ado? Ah, 70-an, alah yo. Kok matinyo jan ditangihi juo, urang lah patuik mati jo tu mah. Ya kan? Umuanyo lah 71, 72. Nabi bara umua baliaunyo? Ah, 63 nyo. Jadi, kalau lah gaek dari itu suami, aniang-aniang sajolah awak nyo mati lah, doaan. Jan nangih-nangih. Doaan sajo, "Ya Allah, saya sudah bergaul dengan suami saya ini 48 tahun, ya Allah. Nyo bao ambo dari Saniang Baka ka Banduang ko, ya Allah. Nyo buek rumah gadang, suami ambo ko gadang, gajinyo gadang, matonyo gadang, ya kan? Dosonyo gadang lo, ya Allah. Karano tanpa satahu ambo nyo tambah bini ampek lai. Ambo ndak nyo gai tahu doh, ya Allah. Tapi walaupun baitu, karano lah singkek langkah panjang paminto, umua lah tibo di jangkoan, inyo lah maningga, ya Allah. Sagalo kasalahannyo lah ambo maafkan, ya Allah. Ampunilah doso suami nan banyak bini ko, ya Allah. Lepaskan dia dari fitnah kubur dan azab neraka, ya Allah. Masukkanlah suami saya ke dalam surga Jannatun Naim." Baitu yo, Bu. Jan mandandam-dandam ka suami banyak bini, ndak? Ba baitu jo, tanyolah. Urang babini banyak tu lah takdirnyo sarupo itu, ndak nyo buek-buek gitu doh. Nah. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Bab itu, ayat malarang babini banyak tu ndak ado. Malah manyuruah. Ado ayatnyo, ado, caliaklah dalam surah An-Nisa beko. "Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna." Matsna tu ciek atau duo? Mulai mangecek se Allah baru, "Nikahilah olehmu parampuan nan kanai ati ka engkau, engkau lai kanai ati lo ka inyo, lai baitu cinta engkau, ah." Ah, nikahi. Bara? Matsna, duo. Wa tsulasa, tigo. Wa ruba', ampek. Apak-apak ko galak-galak se mandanga itu. Ayat ko alun sudah ambo siap lai, Pak. Alun siap ambo baco lai. Ado ujuangnyo. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek sajolah. Kalau itu tadanga dek Apak tu. Kalau ndak ka bisa adil, ciek sajolah. Nah, nan kaduo, sacaro finansial, tu harus kito paretongan. Cukuik ndak pancarian awak untuak mambiayai istri duo? Iya kan? Jan beko biaya ndak cukuik, dikareh jo ati babini, a nan ka tajadi? Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok disuruah tingga. Bab itu, bini nan tuo mausie, bini nan mudo mausie, karano ndak ado pitih lai. Ah, kalau di masjid TNI ko lalok bisa jadi garin. Tapi kalau di surau tingga, bakawan sajo lipeh lai. Indak mancik. Ah, ada tiga dosa besar yang merusak pergaulan kita, yang memutuskan silaturahim, sedangkan ibu tadi baca yang kita tiru itu Rasulullah. Bagaimana Rasulullah? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Apa yang difirmankan Allah dalam surat Al-Hujurat itu? "Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz-zan." Wahai orang yang beriman. Nah, jadi di sinan tu ndak ditantukan dek Allah nan dipanggia tu urang Amerika, urang Cino, urang Japang, urang Saniang Baka, urang Muaro Pingai, urang Koto Sani. Allah ndak mau tahu doh. Orangnya orang mana saja, tapi beriman. Allah ndak akan membedakan itu. Iya kan? Orang yang beriman yang dipanggil, yang tidak beriman jangan merasa terpanggil. Apa panggilan Allah itu? Jauhkanlah dirimu dari prasangka-prasangka buruk. In subscribe je, apak antak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak tu. Ya kan? Ya kan? Antak jo tunjuak. Nah, ba'daz zanni, sebagian prasangka itu dosa. Tentu saja sebagian tidak. Nan indak doso apo, Pak Ustaz? Ibu-ibu kan mamasak tadi. Iya kan? Barana gulai tu lah harum baunyo. Pasti ibu-ibu manyanduak saketek ka sendok tu dibituang ka lidah. Sabalun dihidangan. Atu buruak sangko namonyo. Tapi buruak sangko ka karajo awak, agar kerja masa datang lebih berkualitas. Iya kan? Tadi ambo caliak, sabalun tagak ka ambo ka bafoto, ado nan babadak nyo. Sudah tu nyo caliak jilbabnyo lai ndak tempang. Ah, baru nyo tagak dakek Buya. Ah, itu kan buruak sangko namonyo. Melihat tubuh kembali, apakah sudah rapi atau tidak. Ya kan? Ini baik buruk sangka untuk kebaikan yang akan datang. Boleh kepada diri kita. Mungkin di rumah begitu juga ibu-ibu tadi sebelum datang kamari, bacamin di camin gadang. Iya kan? Ah, babaituan bau. Ah, babaituan bau. Lai rapi beko ko pai ka musajik. Itu buruk sangka namanya. Mancubo gulai tadi, kok asin, kok kurang garam. Baitu jo anak-anak mudo kito yang mengoperasikan laptop, komputer. Sebelum mereka memprint yang telah diketik itu, mereka periksa kembali. Ada ndak hurufnya yang tertinggal? Ada ndak hurufnya yang kurang? Dan adakah hurufnya yang double? Ya kan? Ah, itu semuanya buruk sangka yang tidak dosa. Buruak sangko nan doso tu, ah. Ibu kan kadang-kadang kan ado pai manjanguak ka rumah urang atau pai baralek, lah naiak ka ateh rumahnyo tu, atau rumahnyo rancak. Andaknyo sabagai urang baiman, kalau awak baco, kalau awak caliak rumah urang rancak, Masya Allah, tabarakallah. Sesuai dengan kehendak Allah, berkahilah rumah ko, ya Allah. Jadikanlah tuan rumah semakin taat, ya Allah, dan jadikanlah rumah ini membawa berkah dunia akhirat. Nah, itu doa awak kalau naiak rumah urang, Pak. Wah, ado urang naiak rumah, nyo caliak rumah ko sabalik tu. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak rumah. Aden tahu lah nyo manggaleh aia karambia tapi jalan. Rumah rancak lah. Apo tambah lo jo kalera. Ini. Ah, itu buruak sangko ka urang. Dosonyo gadang. A bara gadangnyo, tu bitu. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maita. Apakah kamu suka memakan daging saudaramu yang telah jadi bangkai? Jadi, baburuak sangko ka urang lain, samo jo makan bangkainyo. Matinyo tu, ah, dimakan bangkainyo tu, ah, samo jo itu dosonyo. Jadi, jangan main-main berprasangka buruk. Basangko buruak tu alam sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Iduik awak samo jo rumpuik kiambang, ka ateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon ko ombak mampehan. Kata orang sekarang tidak punya karakter. Ya kan? Sarupo kami ustad-ustad ko, ah, nyo buek an aia dek urang mode ko, ah. Lai ndak nyo agiah ka jamban aia ko, ko. Kok nyo agiah an ka jamban saketek, kan taasin-asin saketek nyo tu. Ba mangko tahu ustad baso aia seni tu asin, tu itu. Mudah manandonyo, ndak paralu dicubo doh. Lihatlah besi yang selalu kena air seni, maka besi itu akan berkarat, sama dengan atap seng yang rumahnya terletak di tepi pantai. Ndak paralu dicubo doh. Memang asin aia pipis awak tu. Iya kan? Malah urang sakik gulo parah, walaupun itu najis, iya kan? Lah parah sakik gulonyo, itu ubeknyo kecek urang. Ha. Ada. Iya kan? Ada urang sakik tipus, tu ubeknyo caciang. Dirandang caciang tu, lalu dimasuakan ka lado randang. Ha, itu kan? Ha, diagiahan ka anak awak nan panyakik tipus. Jadi, kalau kita suka berprasangka buruk, awak nan taseso. Ambo pernah urang mancari ambo ka rumah, Pak. Nyo buekan dek ibu kopi. Mungkin parangainyo nan model itu, mungkin. Anak ambo nan bunsu tu, nyo paluak. Nyo paluak anak ambo, tu nyo ambiak sasendok ketek aia kopi tu, nyo minuman ka anak ambo. Tu sasudah tu nyo paratian 5 minik tu. Lai ndak mati anak ambo ko tu. Baru nyo minum aia. Urang nan model itu tu, Pak, parangainyo nan model itu tu. Maka dia khawatir kepada orang lain seperti dia pula. Itu. Jadi, urang kalau takuik bininyo ka diambiak, tu tando palarian bini urang tu. Ini bapak-bapak ini. Jadi, jangan kita berprasangka-prasangka buruk. Dosanya sama dengan makan mayat saudara kita itu. Yang kedua, apa contoh prasangka buruk? Misalnya di komplek kita ada rumah kemalingan. Ya kan? Malingnya karena lihai tidak tertangkap. Abih dinyo sadonyo nan manjadi target nan ka nyo ambiak. Ya kan? Pagi-pagi tuan rumah tasintak, pintu lah patah, kunci lah patah, harato lah hilang. Ha, tetangga lah tahu sadonyo. Beko ado nan bakomentar, den baratak ati den ka si anu. Inyo nan runciang tanduak di kampuang ko. Sia lo lai kok ndak inyo? Padahal kita tidak ada bukti. Barayeh sajo jo nan panjang, basongkok sajo jo nan laweh. Nan lamah dirayeh, nan pantai dititih. Sedangkan dalam Islam, menuduh seseorang itu harus ada empat orang saksi, bi arba'ati syuhada. Kalau ndak ada saksi, kita melihat sendiri, harus bersumpah dengan nama Allah. Jadi, bukan pekerjaan main-main berprasangka buruk itu. Kalau ndak ada bukti. Bu, kalau urang tu ndak babuek, tapi di awak lah tatuduah inyo babuek, sakik ndak atinyo jo awak? Iyo. Sakik atinyo ndak samo jo luko di pisau tu doh. Kalau luko di pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Iyo. Tapi luko parasaan sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dalam mari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Itu kalau parasaan nan luko. Cubolah di ibu, kalau nyo madu dek suami. Nan di dalam ko sakitnya di sini, di sini, di sini. Ya kan? Ado ndak lagu itu dulu? Lah, di sini sakit. Di sini. Ya kan? Di sini sakit. Kemudian karena melakukan tindakan seperti itu, ati urang sakik jo awak, silaturahim putuih, kasih sayang ilang, ukhuwah ndak ado lai. Sampai bertahun-tahun seperti itu, ndak ada bermaaf-maafan. Mati. Apa kata Nabi? "Isnani min ummati." Ada dua golongan dari umatku. "La yanzuru ilaihima yaumal qiyamah." Tidak akan saya lihat dia nanti di hari kiamat. "Wa la yukallimunallah." Dan tidak akan diajak oleh Allah bicara. Pak, Apak kan baco tiok salat kini dalam surek Al-Fatihah, ado Maliki Yaumiddin. Apo artinyo tu? Yang merajai, yang menguasai hari kemudian. Jadi di akhirat itu nanti ndak ada perpanjangan tangan Allah lagi. Ndak ado hakim, ndak ado jaksa, ndak ado pembela, ndak ado advokat, ya kan? Ndak ado RT, ndak ado RW. Kekuasaan mutlak di tangan Allah. Kalau kito mamutuihkan silaturahim, baiak mausia minantu di rumah dek nyo bansaik, anak awak alun jo nyo buek rumah, nyo lah mabini jo anak awak 20 tahun. Ditakdirkan dia oleh Allah miskin, diusianyo, disuruh anak minta carai, tu mamutuihkan silaturahim. Ndak diliek di Allah di akhirat nanti, kama ibu ka mangadu. Cubolah, kama ka mangadu. Kalau di dunia ko, banci dunsanak nan siko pindah kamari. Di akhirat itu Allah saja yang memegang kendali. Beliau yang tidak mau melihat kita. Baru sinan balaku pantun, simantuang di parik putuih, jarajak di tanah taban, indak ka mano ka pai lai. Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban, indak ka mano ka manggabai lai. Ya kan? Kan ado syafaat Nabi. Syafaat tu kain panumbok, Bu. Kalau kain awak cabiak gadang, lai bisa jo ditumbok? Indak. Jadi berhati-hatilah kita akan berburuk sangka kepada orang. Berat timbangan dosanya nanti di, ha. Tapi kalau awak babaiak sangko, lapang nagari ko dek awak. Iyo ndak? Ha, contoh, ambo tadi bacukua, sabab abuak ambo ko kasa, kalau lah tibo di talingo tu lah lameh ambo. Ambo tanyo jo Datuak, "Di ma tukang cukua tu?" Rupo Datuak ko dek kapandainyo bahemat iduik, inyo ndak ado ka tukang cukua ko, inyo sasorang tu. Inyo nan ngecek tadi tu mah. Akan taimek jo biaya tu. Iya kan? Pandainyo mancukua sorang. Jadi, ndak tantu dinyo tampek urang mancukua ko, lah nyo bawa ilia mudiak ka sinan. Lah lalu lo kereta api. Tapi, alhamdulillah, karajonyo tu elok kironyo. Baeloknyo, rupo tukang cukua tu dakek kadainyo. Iya kan? Lah sudah ambo bacukua, iya kan? Nyo bawa ka kadainyo agiah parfum. Tu ko harum baju ambo ko. Ih, nak bagarah. Iya kan? Rami jo lah kadai Datuak ko ndak? Ado nan nyo agiah tadi malaikat putih namo minyak. Ado nan Ustaz Abdul Samad. Agiah lo namo parfum Datuak tu Ristawardi ni. Ya kan? Jan Ustaz Abdul Samad tu. Ah, itu ruponyo. Ado rasionyo ambo nyo bawa raun tu. Ha, tadi sempat ambo takalok bacukua tu. Apo mangko bisa takalok pado pisau di tangan tukang cukua tu? Oh. Baa mangko bisa takalok, Bu? Ambo ndak baburuak sangko ka tukang cukua tu. Walaupun pisau tajam di tangannyo, ambo manyangko itu hanyo pambarasihan bulu, ndak ka maraek lili ambo. Ndak pernah urang bacukua tu, kutiko pisau kalua, nyo lari, Pak. Baa mangko lari, ado nan ka inyo dabiah di tukang cukua? Ndak ado. Malah mereka terti. Ha, jadi awak kalau babaiak sangko, lapang nagari ko. Iya kan? Ha. Apak-apak nan mudo yo, anak-anak ambo nan babini, karajo bini di bank, nyo mancari nasabah. Iya kan? Jan awak pencemburu buto. Urang mancari nasabah tu pastinyo panggalak. Ha. Kok indak, jan dipadia bini karajo. Iya kan? Kuruang sajo di rumah, buek karangkang basinyo. Ini bapak-bapak ini. Tu. Ha, ini. Hah? Ya kan? Dan tidak boleh pula kebablasan baiak sangko. Jadi, antaro buruak sangko jo baiak sangko tu satipih kulik bawangnyo, Bu. Ya kan? Talampau babaiak sangko nah, awak ndak buliah. Awak ka pai marantau 5 tahun, atau dipitaruahan ka kawan awak samo kota, dipitaruahan bini den ko kian 5 tahun nyo, aden picayo nah jo ang. Ako samo jo mampataruahan atah ka mancik ko. Iya kan? Ini ibu bapak-bapak. Ndak buliah lah tu doh. Tu dayus namonyo. Iya kan? Ah, namonyo dayus. Iya kan? Jadi, antara buruk sangka dan baik sangka setipis kulit bawang. Dosanya dosa besar, samo jo makan mayik. Nah, yang kedua, iko kito kasampaian, Bu, ado jo kaitannyo, nan manyuruah model iko ko sia? Nabi. Ayat tu diturunkan Allah, dibawo dek Jibril, tibo di Nabi. Nabi nyo ajakan ka sahabat, sahabat ka tabi'in, tabi'in ka tabi'it tabi'in, taruih ka ulama, sampai ka awak kini. Sebab Nabi tidak akan berkata-kata sebelum turun ayat. Jadi, walaupun ndak mambahas Maulid Nabi kaji awak, Pak, ini kuat kaitannya dengan sunnah Nabi. Tadi lah ambo bacoan hadisnyo mah. Ada dua golongan yang tidak dilihat, ndak diacuahan dek Allah di hari kiamat. Sia? Qati'ur rahmi. Urang nan mutuihan silaturahim, simbarang tuduah se ka urang, ndak punyo alasan. Yang kedua, wajarus su'i. Tu ndak diliek jo dek Allah di akhirat. Urang nan jahek ka tetangganyo. Ibu-ibu lai ndak jahek jo tetangga? Elok-elok sajolah jo tetangga. Apa kata Rasulullah? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Siapa yang merasa beriman dengan Allah dan hari yang akhir, muliakanlah tetangganya. Kok manggulai, Bu, banyakan kuahnyo, antaan ka rumah tetangga, jan kuahnyo se diantaan. Ha. Ha. Sabab ado na dunsanak awak nyo tingga di Saniang Baka. Kok sakik paruik awak malam, sia nan ka tahu dahulu? Kalau awak bamusuhan batetangga, mati se lah ang je. Ndak nyo tolong awak. Jadi, baik-baiklah dengan tetangga. Jan disampakan sarok ka lamannyo. Jan dibandaan got ka lamannyo. Kito tinggang parasaannyo, raso dibawo naiak, pareso dibawo turun, lamak di awak, katuju di urang, reda Allah. Baitu awak dalam iduik ko manjaga persaudaraan. Nah, kemudian yang kedua, wala tajassasu. Jangan engkau suka mancukie-cukie kesalahan urang. Nan ka dicukie tu kesalahan sia? Kesalahan diri. Iya kan? Itu nan disuruah. Kalau orang, kita mudah menyalahkan orang, tapi selalu membela diri. Nah, acu itulah nan tajadi di pengadilan. Ambo salah dulu, Bu. Ambo karajo di PT Semen Padang 19 tahun tu di bidang rohani. Itulah terakhir tu. Jolongnyo mangkek simin, sudah tu manuka minyak kumuah. Sudah tu, kalau jo bahaso Inggris rancak namonyo, Pak. Di ma karajo, Ustaz? Di cleaning service. Ah, tu tukang campakan sarok. Terakhir di ambo pandai mangaji, dipindahan ka kantua. Ah, baru sesuai dengan ijazah saya, maka pekerjaan saya itu di bawah pimpinan konseling rohani. Jadi, banyak ibu-ibu nan suaminyo babini ciek lai mangadu ka kantua. Nah, itu karajo ambo tu. Iya kan? Ndak ado masiang-masiang tu nan manyalahan dirinyo doh, Bu. Kalau mangadu suami, istrinyo se nan salah. Iya kan? Ah, katonyo, istri den ko gata nan kini, Ustaz. Padahal anak lah ampek, anyo ijauan rambuiknyo, ceh. Atau nyo cat bulu matonyo, ceh. Jan banyak na berang awak, kalau nyo ijo rambuiknyo disirah nabuak awak je. Ya kan? Tu dicat lo sisunguik awak je. Ha. Ya kan? Alah sasuai tu, ndak batua doh lah. Jadi kesimpulannyo, urang ko banyak ndak amuah manyalahan dirinyo doh. Nan nyo salahan urang. Ado nan ka ditiru, Ustaz? Ado. Yang akan kita tiru siapa? Nabi Adam alaihissalam. Subscribe je, apak antak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak tu, ya kan? Ya kan? Antak jo tunjuak. Nabi Adam alaihissalam, bapak-bapak dan ibu-ibu, kutiko kalua di sarugo, kan dek turunan dek Allah ka dunia. Ya kan? Baa Nabi Adam tu turun ka dunia tu panyababnyo? Fa azallahuma syaitan. Dia digelincirkan oleh setan. Cara syaitan menggelincirkan bagaimana? Digoda keduanya itu. Tapi kalau ibu-ibu, saya tanya, mana yang duluan Siti Hawa dan Nabi Adam tergoda? Siti Hawa nan dulu. Sia nan manjawab Siti Hawa, atu 100 untuk ibu. Bukan Nabi Adam yang duluan melanggar itu. Sebab dia nabi, yang melanggar dulu istrinya. Jangan dekati pohon itu. Tanyato urang padusi ko, Pak, keingintahuannyo tinggi dari awak. Kalau ado kawannyo ngecek tu, "Ah tu, ah tu, ah tu, ah tu," cek. Awak laki-laki ndak, Pak. Acuah sajo, Pak. Ah, keinginan tahunya ini yang tidak bisa melarang dirinya untuk mendekat. Kutiko Nabi Adam ndak ado, mandakeklah Siti Hawa ka pohon khuldi tu. Kironyo ado padusi rancak babuai sinan. Ndak ado urang saniang baka ko sarancak itu doh. Iya kan? Timbul cemburu Siti Hawa. "Oh, ado istri simpanan suami ambo. Patuik ambo ndak buliah kamari," cek. Ah, ibu tadi mangeceknyo. "Ni, Bu, ibu badatah ati ibu ka ambo yo. Ndak mungkin ambo bini suami ibu doh. Nan namonyo manusia tu ibu jo suami ibu. Ambo namo ambo jin. Iya kan? Ndak mungkin." Lah bara, nan kaduo ambo lah gaek. Lah bara umua ibu, nyo sarupo manusia, nyo manyamar. Umua ambo lah 6000 tahun. Baa mangko rancak jo ibu lai, baa mangko mudo juo. Ambo makan buah ko ah. Kalau iko dimakan, awet muda awak dan kekal lo awak di sarugo. Ah, padusi ko itu, Bu, samo na jo ayam batino, asa bakukuak ayam jantan, anyo lah tagaduah sakali. Ayam jantan ko kan iyo gagah mah. Ku, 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 o, o. Ayam batino baitu lo sayok, ah. Ka, ka, ka. Nyo kaja lah lai, nyo sampai niatnyo. Akhirnyo batalua, beko ndak nyo caliak-caliak kutiko maram. Nyo pai lo ka ayam batino lain. Itulah parangai apak ayam. Kito tinggaan itu lo yo. Jadi, dimakanlah dek Siti Hawa itu. Partamo, sakik paruik, kalua darah. Sudah tu pakaian sarugo tabang. Mangalincuik-ngalincuik lah tu tua, duduak manyaoki urat jo daun kayu. Ah, suami tibo, jo tangih sajo. Ah, padusi ko sanjatonyo tangih, Pak. Tu aia mato buayo namonyo, ndak aia mato sabananyo tu. Aia mato buayo tu lai tahu ibu istilahnyo? Indak aia matonyo tu doh, bukan pura-pura. Buayo tu kan kuliknyo taba. Jadi ndak bisa keringat kalua ka kuliknyo. Mangko kalua ka, jadi paluahnyo kalua ka incek matonyo. Jadi nyo ndak manangih tu doh, paluahnyo nan kalua ka sinan. Anyo ibaraik dek urang, urang pura-pura rusuah tu, aia mato buayo. Baa, iyolah salah ambo Dadam. Kutiko Dadam ndak siko, ambo pai jo ka sinan. Lah tamakan di ambo buah ko Dadam. Kalua darah di badan ambo. Ambo tausia ka bawah, lai sampai ati Dadam ambo tingga sorang di dunia. Adek ibo jo bini lai ko, Pak. Ah, siko jo lah laki-laki ko buluihnyo. Dek ibo jo bini ndak bacik caliak urang gaek. Ado ndak urang Saniang Baka cak itu? Kalau ado, caliak lah urang gaek lai. Sabab urang gaek tu nan manganduang awak, inyo nan manggadang awak, jan ka bini sapitih abih. Lai tadanga dek Apak tu. Ibu-ibu jan dikuasai si suami, nan manggadangkan inyo, induaknyo, nan mambiayai inyo sakolah, induaknyo, ibu lah buliah nyo lah karajo se. Lai tadanga dek ibu tu. Mancaliak bini manangih ko, ka pangganti yo indak lo ado. Urang padusi ciek tu nyo. Kalau kini Siti Hawa ko banyak parangai, Pak. Baparangainyo pagi pukua 9, pukua 10 lah bisa babini. Diganti jo nan lain. Ya kan? Jan banyak parangai ndak? Nyo makan lo lah dek Nabi Adam. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Ah, tu ko awak bajakun, Pak. Kalau apak lulua tu dah haid lo, Pak, mah. Ah, itu takdirnyo. Ya kan? Bu, suami ibu bajakun ndak? Iyo. Ristawardi? Iyo. Datuak? Iyo. Laki-laki Saniang Baka? Ah, ati-atilah ibu jo suami ibu. Pandailah ibu manyanangkan atinyo. Nyo bajakun, kalau ndak ibu paliaro nyo elok-elok, nampak dinyo padusi lain nan rancak, ah, turun naiak jakunnyo tu. Anyo dakek-i padusi tu, padusi tu amuah lo, ibu tingga. Lai tadanga dek ibu tu? Dipaliaro nyo elok-elok deh. Kalau ado nyo tamanuang-manuang, dakek-i uruik-uruik pinggangnyo. Iya kan? Ha. Kalau agak lamban nyo manyuok nasi, suokan nyo makan. Ya kan? Pasan lauak sasau jo ikan bilih ka kam, kok taragaknyo jo itu. Sakirim se jo JNE. Ya kan? Ha, itu. Ambo dibaonyo dek urang Saniang Baka jo tu, jo urang Muaro Pingek, makan pangek sasau tu. Inyo nan mamasak di musajik. Ah, nan keceknyo siko se lah tingga lai, Ustaz. Ado urang nan ka maabehan siko, cek. Ambo pikia-pikia, umua 71 ko babini, ya kan? Tu dapek bini nan agak mudo, tu basamangaik awak. Inyo manganduang, ambo mati. Ya kan? Ambo karajo. Bialah model iko sagini. Raun ka Bali, raun ka Jakarta, raun ka Banduang, ko ka raun ka Sydney, ka raun ka Malaysia. Tabujuak jo ati nan rusuah. Kamatian bini ko yo rusuah, Pak. Bab itu nan awak baduo biaso. Lai dapek dapek pantunnyo. Lai dapek dapek pantun urang kamatian bini. Ah, bia den tunjuakan, jan lalok ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadukan. Cubolah dapek kamatian bini. Cuma Allah sayang ka ambo, sajak ibu maningga, ambo nyo bao raun dek Allah ka ma pai. Kini tibo lo di Di Banduang. Basuo jo urang saniang baka nan pacakak ko. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Sudah ambo agiah kaji ko jan bacakak, ya ndak? Elok-elok salah parangai lai. Urang di kampuang nyo, Ustaz, ndak kami doh. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo tu. Lah. Jadi, lah tausia kaduonyo ka bawah, ruponyo takdir Allah. Awak ko harus di dunia dulu. Sabab sarugo tu maha. Kito cari sarugo tu jo amal saleh. Nabi Adam tu kan nyo ampunan dek Allah baliak kan? Masuak sarugonyo. Awak harus baitu pulo. Nan ka tainda awak dari doso ndak ado ko doh. Iya kan? Kalau dikaji doso bana, mungkin taketek ati ibu. Ah tu, ka baselfie jo ustaz, nyo ndak laki awak. Ndak buliah sabananyo tu. Ah, tapi kok taibo ati ibu beko. Akan baitu. Iya kan? Itu sabananyo. Jo laki lah, lah baselfie, manga jo ustaz. Ya kan? Ini ibu dah. Ya kan? Ah, tu. Kalau dikaji bana, itu ndak, cuma pitaruah ambo, ya kan? Nan ibu tadi baselfie tu, jan dimasuakan ka Facebook. Awak grup awak se, kalau ka Facebook, beko nyo edit foto tu. Ah, ustaz bamaksiat jo padusi ko aja. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, jan dimasuakan foto tu ka Facebook, nan ibu-ibu caliak sajolah. Yo ganteng, Ustaz. Eh, ganteng. Tu sajolah. Ya kan? Tu sajolah. Untuak ka ibu-ibu caliak sajo, ko Ustaz Ristawardi tu, ah, nyo datang kamari, patang ko, ah, nyo mintak di urang, jan diagiah lo foto tu. Simpan sajo di ibu foto tu. Nah, itu, kalau ndak amuah ambo kok taketek sombong, nah, Ustaz tu bafoto sajo ndak buliah. Ha. Iya kan? Tapi jan ibu sangko, walaupun ambo ndak babini, ndak ado ge tasirok darah ambo bafoto jo ibu. Ya kan? Ni kamu. Ndak ado. Nah. Kita lanjut. Bu, sia nan manggalincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa tadi? Setan turun ka dunia. Lai satampek? Indak. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Bacari-carianlah baliau. Bara mangko basobok, ado ahli sajarah mangecekan 100 tahun. Ado mangecekan 1000 tahun. Baru basuo bini tu. Ya Allah, ambo, ampun ambo jo Nabi Adam. 1000 tahun ndak basuo jo bini, ndak babininyo. Kalau Adam nan kini ado jo babini, ah, babini aja lah. Tapi ado ibu-ibu manjawab, jo a nyo ka babini, Ustaz, urang padusi kan ciek tu nyo. Ayo, ayo, ayo. Lah tibo basobok di ma? Di Arafah, di Jabal Rahmah. Aco danga. Adokah Nabi Adam manyalahan setan? Ambo bacoan doanyo yo. Mungkin banyak awak apal doa Nabi Adam ko, sababnyo ayat Quran. Rabbana, oh Tuhan kami, zalamna, kami baduo lah maniayo darah dan diri kami. Wa illam taghfir lana, sekiranya Engkau ndak mengampunkan kami dan tidak mengasihani diri kami, jadilah kami orang yang merugi, ya Allah. Adonyo manyalahan setan? Ambo diniayo setan, ya Allah, mangko turun ka dunia. Ah, itu sipek nan ka kito tiru, supayo awak aman. Akui kesalahan diri, jangan menyalahkan orang. Ndak ada dia salahkan iblis, sebab dia sadar, "Adam, kenapa kamu mau digoda oleh iblis?" Kenapa? Bukan iblis yang salah, memang itu programnya. Kamu yang tidak, anyo katai dirinyo, sehinggonyo mandoa model itu, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya kan? Ah, mancukia-cukia kasalahan urang tu, samo jo dosonyo jo makan dagiang urang mati. Lah duo. Nan katigo lai. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan engkau perbincangkan aib saudaramu kepada yang lain. Jadi, walaupun urang tu punyo aib, jan dicuritoan ka nan lain. Ado urang manyampaian aib tu ka awak, kunci se tibo di awak. Ndak diopor lo kamari doh. Ndak diopor lo kamari doh. Lai tahu ndak si anu, awak nan pai baralek ka sinan dulu, 3 bulan sudah nikah lah lahia cucunyo. Dek si anu nyo sampai lo, dek si anu sampainyo, mambukak aib urang sakampuang. Bu, ibu percaya ndak dengan bapak bahwa kita masing-masing ini punya aib? Percaya ndak? Kita ndak akan pernah lupa itu. Tapi kenapa orang lain ndak tahu? Allah ibo jo awak, nyo tutuik aib awak. Jangankan aib orang, aib awak sajo bakan. Kalau pernah Pak jadi preman, jadi tukang copet, jan dicarito-caritoan, Pak. Cukuiklah Pak sajo nan tahu jo urang nan kanai copet. Jan dicaritoan, den karajo den, den lah baliak dek apo, den, itu mambukak aib sandiri tu. Sadangkan Allah manutuik di awak dibukak. Dan jangan diperbincangkan aib itu kepada orang lain. Karena apa? Sama dengan makan daging orang mati. Ko ado curito, ko ambo curitoan, lai ndak talang na ibu pulang. Ada seorang raja, dia memerintah adil. Rakyat sayang kepadanya. Tapi ada kelemahannya. Manusia tatap cak itu, Bapak. Apa kelemahannya? Dia suka membuka aib raja lain. Ka rakyatnyo elok, tapi rajo lain, nyo bukak aibnyo di rajo ko. Namun dia mempunyai asisten yang sangat pintar. Kepintarannya diceritakan oleh Allah dalam Quran. Maka surat yang menceritakan itu namanya surat Luqman. Luqman itu ndak ada dalam nabi yang 25, ndak ada namanya. Tapi kata-katanya jadi ayat Quran, diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. "Wa idh qala Luqmanu li ibni." Sewaktu berkata Luqman kepada anaknya. Kita simak ini, apa perkataan Luqman kepada, "La tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim." Ai anakku, jangan persekutukan Allah, sesungguhnya mempersekutukan Allah itu dosa besar. Kalau Luqman nan kini, Pak, ang rajin-rajin sekolah yo, buliah ang jadi dokter nanti. Bisa ang jadi pegawai negeri, karajo ang di puskesmas, sudah tu gaji ang, ang ambiak oto baru. Ya kan? Ang lah bisa baoto je. Itu namanya Luqman nan kini. Luqmanul Hakim tu nan nyo agiah pondasi anaknyo lo, ndak mancari kayo doh. Jangan engkau persekutukan Allah. Sudah tu a nan dikecek Luqman ka anaknyo lai. "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin." Wahai anakku, ibumu ketika menghamilkan kamu, lemah badan selemah-lemahnya. Batanyo ambo ka apak-apak, iyo lamah ibu-ibu sadang hamil? Ko lah nambah angguan. Kalau ibu-ibu mangecekan iyo tu, inyo pernah marasai. Apak bilo manganduang? Maangguak lo gai. Kalau ibu-ibu mangecekan payah hamil, iyo tu. Labiah-labiah kalau lah ka ampia lahia anak tu, baju lapang, bajalan ndak bisa luruih tu doh. Ya kan? Kadang-kadang suami manggaduah jo baru. Ya kan? Tu. Itu nan nyo pitaruahan. Ibumu hamil lemah selemah-lemahnya. Jangan kamu durhaka kepada ibu. Jadi, rajo ko baa ka maajanyo? Itu nan tapikia dek si Lukman. Ndak mungkin mangecek lansuang ka rajo, samo jo manantang matoari, manapiak mato padang, luko tangan. Tapi rajo ko ado karajonyo nan rancak, kok amuah awak maniru saketek biaya iduiknyo. Ha tu. Rajo tu kalau mambuek samba bininyo, Bu, ndak ado nyo makan, nyo cium sajo. Baso Bukittinggi tu, idu no. Idu no miang tu. Ha tu nyo suok nasi lai. Ndak ado nyo makan. Abih ko bangek-angek se samba tu baliak, tu nyo cium lo baliak. Kalau tatiru dek itu kan ndak gadang nah biaya iduik tu dah. Tapi bakalabihan bana kan, untuak paruik kikir juo. Suatu kali tabik pangana rajo ko, "Man, yo Pak, siko lah." "A kaba, Pak?" "Kalau mati dek Man tu manyumpah muluik ko ka den. Bab itu, ndak parnah makanan lamak. Jadi kini baa pangana, Pak?" "Bueklah samba nan lamak, Man, buliah den makan lai, jan manyasa den mangko mati." "A ka dibali bahannyo, Pak?" "Lidah jo hati." A, dibalilah dek si Lukman ko ka pasa lidah jo ati, nyo kalio. Si Lukman ko mangalio lidah jo ati, Bu, santiang nan mambumbu. Kutiko lah masak, sadang angek tu, urang sadang zikir tapangaruah dek nyo. Urang zikir kan itu, ah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun inyo kalio si Lukman ko itu kecek urang zikir lah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tatagun-tagunnyo. Dima urang mangalio ko saharung ko. Atu nyo zikir lah baliak. La ilaha illallah. La ilaha. Nyo tanak bareh Solok nan sokan super tu. Nyo basuah jo aia pandan. Kambang bungo limau nasi tu. Nyo woan kambeh jo pario. Nyo buek sambalalo mudo pakai cangkuak tu tulang. Makanlah induak samangnyo tadi, tabik paluahnyo. A keceknyo, kecek rajo ko, "Man, lamak nak kalio lidah jo ati nan makan ko, Man?" "Iyo lamak, Pak, iyo." "Apak catat di buku Apak elok-elok yo, Pak, lamak kalio lidah jo ati." Iyo nyo catat lo dek rajo ko, Pak. Sudah tu nyo dapek sakik. A sakik a, sakik buto katarak. Ndak maliek mato ko. Tapi nyo tatap mamburuak-buruakan rajo lain. Sadang nyo sakik tu, takana lo dinyo kalio lidah jo ati ko baliak. Nyo mintak lo si Lukman ko pai ka pasa mambali. Pai jo si Lukman ko, Pak Ibu, tapi ndak nyo kalio lai doh, nyo abuih se jo garam. Nyo agiah si padeh banyak-banyak, mutah rajo. Ang karajoan den yo, Man. Indak ang kalio ati jo lidah. Ambo ndak mangarajoan apak doh, Pak. Cuma ambo maaja apak jo parangai. Kok ka ambo aja apak jo muncuang, apak rajo. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak, lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari, kok rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso, elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Jadi, kito paliaro bana lah buruak sangko, karajo lidah jo ati. Mancukia kasalahan urang, karajo lidah jo ati. Mampabincangan aib urang, karajo lidah jo ati. Kalau itu kita hentikan, berarti kita telah memuliakan sunnah Rasulullah. Kita telah menjunjung tinggi Al-Quranul Karim, dan kita akan aman hidup sekampung sehalaman. Kenapa? Ndak ada warga Saniang Baka nan baburuak sangko. Tabebas warga Saniang Baka dari mancari kasalahan urang. Ndak ado urang Saniang Baka mambuka aib orang, maka pergaulannya di mana dia tinggal akan harmonis dengan orang-orang lain. akan harmonis dengan tetangga, akan harmonis bersaudara, akan harmonis dengan kampung halaman. Maka untuk itu, kita semuanya harus meningkatkan keimanan. Amin. Ya. Itulah tausiah kito, kami babaliak lo ka Cimahi liak ko, Pak. Beko talek lo sinan. Kalau ado nan salah nan ambo sampaian tadi, ambo mohon maaf ka apak-apak, ibu-ibu. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Baik. Salah ka Tuhan, ambo minta ampun. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Jikok salamo ambo mamanjek batang, tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ka jamaah ambo mohon dimaafkan. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe, jan apak antak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak tu. Ya kan? Ya kan? Antak jo tunjuak.